Yes. Jacob verse 1 kunesihloko ingoma yokubonga umhobe wokubulela. Jesus. Mombeleleni uNdikhoyo nonke hlabathi. Mnquleni uNdikhoyo nivuya, nize kuye nisombela iingoma ezimyoli. Yazini ukuba uNdikhoyo nguThixo, nguye owasidalayo, yaye singabakhe, singabantu bakhe, singumhlambi wakhe. Ngenani nibulela emasangweni akhe, ngenani ngeendumiso endlwini yakhe, mbuleleni nidumise igama lakhe. Kaloku lilunga uNdikhoyo, izibele zakhe ziya kuhlala zihleli, ahlale ethembekile kude kube nini-nini. Hallelujah. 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 Hallelujah bazalwane. Sizoyiqalela ke mama sibethe ngezi-steps ukwenzela inkosi ke mayisikelele. Sizama ukuvelela iinkalo zonke. Verse 1. Mombeleleni uNdikhoyo nonke hlabathi. Nonke hlabathi. Hallelujah. That Hallelujah. means bonke abantu abasehlabathini, irrespective ukuthi bona bazithatha kanjani okanye bacabanga ukuthi bangobani okanye babhetele kangakanani kuNkulunkulu, kodwa bafanele ukumdumisa ubani? UThixo. Le nto asiyonto ukuthi undenzele ntoni uThixo, haleluya, but ngoba enguThixo ufanele ukubonga, ufanele ukudunyiswa, haleluya. Hallelujah. Owadala izulu nomhlaba nazo zonke izinto ezikhona. Inkosi ke mayisikelele. Hallelujah. But ke kuba abantu abayifundi mos iBhayibhile abantu, kodwa thina abantu bafunda iBhayibhile siyabaxelela ukuthi ufanelwe ukubonga, haleluya, Amen. ufanele ukudunyiswa. Inkosi ke mayisikelele. Hallelujah. Akekho umuntu phezu komhlaba namhlanje ngeli xesha siphila kulo luthi akazange eve ukuthi ukhona umuntu ekuthethwa ngaye kuthiwa nguNkulunkulu. Inkosi ke mayisikelele. Amen. Ngoba uyaziswa nasezireyidweni, nasezi-TV, nasekuhlaleni, abanye kude kuthiwa ingathi bayahlanya. Inkosi ke mayisikelele. Hallelujah. Besazisa umsindo ozayo, besazisa uNkulunkulu onenceba, haleluya. Amen. Ngoku ake alikho itholo lokusithela ubungamdumisi uNkulunkulu. Lithi iBhayibhile, mdumiseni uNkulunkulu lonke hlabathi, haleluya. Amen. Uba usaphila phezu kwalo mhlaba, haleluya, ufanele ukumdumisa ubani? uNkulunkulu, haleluya. Amen. Singadlula. Mnquleni uNdikhoyo nivuya. Mnquleni uNdikhoyo nivuya, haleluya. Hallelujah. Ndiyazi ke abantu bavuya xa kukho izinto ezintle abazenzelwe nguThixo. Uma zingekho liyaphela uvuyo kubo, haleluya. Amen. Bangabi namdla okumnqula uThixo. Umnqula nakweyiphi i-situation, lithi iBhayibhile nivuya, because bazalwane uThixo unguThixo, akunasigaba apho uzawuthi ndimnqula uThixo kube ndenzele le. Ewe. Haleluya. Amen. IBhayibhile alisixelelanga njalo, kodwa lithi mnquleni, haleluya. This is a Amen. command, ayisosicelo, haleluya, kodwa i-command ukuthi sithini? Simnqule uThixo. Abantu ke bayazichuzela namhlanje, but apha sinikwanga choice, but lithi izwi simnqule ubani? UThixo, haleluya. Hallelujah. Abantu ke bazenzela i-choice yabo, asiyonto iphuma ezwini likaNkulunkulu, haleluya. Kodwa xa kubheda abantu bave besithi Thixo. Hey. Hayi, inkosi, inkosi ke mayisikelele. Amen. Bengazikhwazi ezinto abazinqulayo, noba kusasa ezawuphinda ijikela athi akho Thixo, but uyazi deep down entliziyweni yakhe ukuthi uThixo uyaphila. Hey. Haleluya. Hallelujah. And uyaphila bazalwane, irrespective ukuthi kwenzeka ntoni ebomini bakho, uThixo uyathini? Uyaphila. Uyaphila. Uyazi apha ezintsukwini ndikhe ndathi ndidrayiva tata, I think inhliziyo yami ibifuna ukuma. Kukhona sometimes ukuthi izinto ziyakukhathaza mara uziqondi ukuthi zi-deep kangakanani. Uva inhliziyo yakho ngendlela ebetha ngayo kabuhlungu, uziba ngoku seyingathi kube nzima no-drive, kube nzima nokuma. Hey, Ndayikhupha imoto ecaleni, haleluya. Amen. Ndakhe ndathetha noThixo ndisithi kanti kwenzeka ntoni? Yini, Yintoni lindikhathaza kanjena ukuthi inhliziyo yami ndingabona ngokungathi sendingumntu ongasikamelwe inhliziyo na anytime? Inkosi ke mayisikelele. Amen. Kodwa noba sekunjalo, noma ingema inhliziyo, ayisoze ijike inyaniso yokuthi uThixo unguThixo. Hayi, Nkosi yami. Haleluya. Amen. Ayinayijika abazalwane ukuthi inyaniso yokuthi uThixo unguThixo. UThixo usikhathalele noba mos iBhayibhile ithe sizawuhamba phezu komhlaba. Njalo. Haleluya. But uma simka, kumka i-flesh, inyama le. Inkosi kamayisikelele. Amen. Iyothwala ubunzima kodwa umphefumulo umphefumlo uya kulowo wawunikayo. Inkosi ke mayisikelele. Ungathwelanga bunzima. Haleluya. Yiyo le nto kufuneka siphile ukuhlambuluka singaneno kwengcwaba. Inkosi ke mayisikelele. Siphile ukuhlambuluka siphile uNkulunkulu singaneno kantoni kwengcwaba. Ngoba ngapha kwengcwaba ayikho indlela yokuguquka. Bazalwane, siphila kubuhlungu kumnandi phezu. Ayini bazalwane. Sikhonza uThixo ngoba sini kukhona apho siphokophele khona. Haleluya. Haleluya. Ke ngoku namhlanje lithi nikhonzeni uYehova nitheni nivuke. Uvuyiswa yintoni? Awuvuyiswa ukuthi wenze kahle. Awuvuyiswa ukuthi hayi uyizuza yonke into obuyifuna. Hayi ayikho indawo etshoyo pha. Hayi. Inkosi ke mayisikelele. Kodwa iyicommand le nto nimkhonzeni njani? Nivuke. Haleluya. Yiyo le nto xa usenkonzweni abantu bakujonge hey hayi utheni? Hayi inoba ikhona le nto enzekileyo empilweni yakhe. Hayi elo xesha ayikho kwa. Haleluya. Kodwa uvuya ngoba usebukhoneni bukaThixo. You have to feel it. uNkulunkulu xa sowusebukhoneni bukaThixo kufanele umve uThixo, ulibale ngayo yonke imbandezelo ozawuhlangana okanye ohlangabezane nayo ngaphandle. Haleluya. Haleluya. Kukho imeko bazalwane, omnye mhlawumbi afika apha ubona uba ngaphakathi kuye benesigqibo sokuzithatha umphefumlo. Kodwa xa afika apha afika onwabe. Haleluya. Nithi nimjongile onwabile, akumka apha nive kuthiwa hey laa mntu uzixhomile. Hayi bo, lo benwabe kangaka enkonzweni. Inkosi ke mayisikelele. Obonwabile because ebekwi-presence kabantu kaNkulunkulu. Lithi izwi likaThixo mkhonzeni nivuya. Haleluya. Haleluya. Mkhonzeni njani? Nivuya. Haleluya. Kodwa uphuma eyi angakwazi ukumelana neenkinga zakhe. Haleluya. Angazinikezi kulo uthi yinikeni mna yonke imithwalo ndanithwalela. Inkosi ke mayisikelele. Ukhona abazalwane umuntu osithwalela imithwalo sekunjalo. Inkosi ke mayisikelele. Akuthiwa sinawufika inzingo akunawuba buhlungu ebomini bakho, but kufanele ukuthi wazi ukuthi awufanele ukuzithwalela. Haleluya. Kunomuntu okuthwalelayo. Inkosi ke mayisikelele. Verse 3. Yazini ukuba uNdikhoyo nguThixo. Yes. Nguye owasidalayo yaye singabakhe. Khawucabange ke ngoku xa ufuna ukuzithatha umphefumlo ngongathi uyakwazi ukuwenza umphefumlo. Uyazi kunabantu tata abasitshatileyo banoma-20 years bafuna abantwana bade babe nabo. Because into ebonisa ukuthi umuntu akakwazi ukwenzana. Haleluya. Amen. Hey eze mane enkonzweni sithandaze lo muntu abe nomntwana after 20 years emtshatweni engafumani umntwana, kodwa sithandaze athini? That means umntwana uvela kuba Haleluya. Amen. Ithi yazini ukuthi undikho ngubani? UThixo. Wasenza yena, asizenzanga thina. Haleluya. Amen. Senziwe bazalwane. And lo usenzileyo uzoprovide. Lo usenzileyo une-answers zayo yonke indlela esihambayo. Akumnandanga bazalwane, ucinga uThixo akayazi nale ndlela siyiphilayo. Haleluya. Haleluya. Encwadini bazalwane kaMatthew uthi phaya funani tanci ubukumkani bukaThixo, zonke ezinye izinto ziya ngoba uThixo uyazazi ukuthi zisisidingo phi ezimpilweni zethu. Njalo. Hayi bazalwane. But akabekanga xesha na date. Hayi. Apho abanye patience abanye iyaphela tu total. Phela i-patience. Haleluya. Bangakwazi ukulinda. Inkosi ke mayisikelele. Haleluya. Bazincame kanti sebesiye kuqwengweni lihlabathi. Inkosi ke mayisikelele. Amen. Baninzi bazalwane. Hey, ebengumfundisi lo. Hey, hayi behlabelela lo. Hey, ebesenza njena lokho. Ihlabathi libagwinyile namhlanje. Hey, hey, hey. Abantu bayabuza uphi uThixo? Uphi lo Thixo? Inkosi ke mayisikelele. Haleluya. Haleluya. Amen. Simgqibezela uverse 3. Singabantu bakhe. Singumhlambi wakhe. Haleluya. Singabantu bakaThixo. Singumhlambi, sizizimvu. Haleluya. Amen. KaThixo. Saluswa nguThixo. Haleluya. Haleluya. Imvu ithi yakwaphuka umnikazi ayithathe ayifake ayivale esibayeni ayibophe khona ngokwakhe umnikazi. Zikhona kukhona izinto tata esingathi noba singabacounselisha abantu kodwa esingenakwazi ukufikelela deep down kwi-counseling apho uNkulunkulu angenelela ngokwakhe afika amcounselishe lo muntu ngokwakhe. Haleluya. Uboma hey apha apha benyani mna bendike yazi budlule njani kule nto. Haleluya. Kanti ufikile uSomandla amkhansilise ngokwakhe amdlulise. Inkosi kamanisikelele. Haleluya. Khona umhlaba yothi sidlule ezintweni ezinzima. Haleluya. Lapho abanye abantu bebengenawudlula khona okanye kambe abadlulanga, but ukwazile ukudlula, and it's not by your power or ukuthembeka kwakho kuNkulunkulu, but uThixo ukwenzela inceba wawudlulisa. Haleluya. Amen. Akudlulisa uThixo. Inkosi kamayisikelele. Haleluya. So ngulo Thixo kuthiwa masimkhonzeni sivuya, hayi ukuthi izinto zabe zingekho endleleni while simkhonza, zikhona, but simkhonze yena sitheni? Sivuya. Bazalwane, asibeki yonke into phezu koThixo ukuthi ngaba ngehlalile ingekho right empilweni yethu, uThixo ebephi? UThixo, hayi uThixo. Haleluya. UThixo onjani lo? Andiyaba ngayibeka njani. Hey, Nkosi yami. Sezikhona iimeko zinjalo. Haleluya. UThixo usenguThixo, uya-exista. Haleluya. Njalo. And useka lilizwi kaThixo phezu kwezi, iso lakhe liphezu, isandla sakhe siphezu kwamalungisa. Haleluya. Amen. That means ugadile, sekusenzeka lithi iBhayibhile kuza uyiwaka ngapha kuyikhulu ngapha, but wena ushiyeke. Haleluya. Amen. Why iBhayibhile isitsho kuthiwa ngabantu abatheni bazawa ngapha, ngabantu abatheni abazawa ngapha? Ngoba katshongo uba ngabantu abakude nawe, ngabantu abakude nawe. Kungenzeka kuwe. Haleluya. Amen. Abantu abasondeleyo kuwe basentliziyweni, Njalo. but usinde. Inkosi kamayisikelele. Amen. Ndake namangaswa ngomnye utata apha endifowunela ndiseRhawutini. Uthi lo tata, "Hey mzayiya, inkosikazi uyagula." Haleluya. Amen. Mhlawumbi ndizayingcwaba. Haleluya. Uze mndoda kaThixo, ngoba uyasazi wena. Hey. Hey, uthe kungekudala umama wongutata. Hey. Yo, utata wongumama. Inkosi kamayisikelele. Nkosi yami. Haleluya. Amen. Uthe umama esongutata wasuka wabhubha umama. Lowo ngayo. Lowo ngayo. Inkosi kamayisikelele. Amen. Lowo nga omnye utata wongumama ne. Kwasuke kwabhubha utata lo besongumama. Hey. Inkosi kamayisikelele. Amen. Haleluya. Hey. Lo bekuthiwe ndizawungcwaba nguye ngoku obizam ukuthi ndizongcwaba lo ebesithi ndizawungcwaba lo. Hey. Hey. Haleluya. Haleluya. Inkosi kamayisikelele. Amen. So izinto zikaThixo zenzeki ngeli hlobo thina sijonge ngalo, sibona ngalo, sibona lena thina, kodwa uThixo enze ngeyakhe indlela. Hayi, Nkosi yami. Inkosi kamayisikelele. Haleluya. So ngoku kufanele simkhonze uThixo, sisazi uThixo. Haleluya. Simamele uThixo kuphela, obethu ubulumko kuphela, okwethu ukwazi, kodwa kuvela ulwazi lukabani? LukaThixo kuphela. Abantu bane-information engeyabo. Haleluya. But Amen. ikhona i-information kaThixo. Haleluya. Haleluya. So kufuneka simamele yona, bazalwane. I think uverse 4. Ngenani nibulela emasangweni akhe, ngenani ngendumiso endlini yakhe. Yebo. Mbuleleni, nidumise igama lakhe. Akuthiwa ngoba unenzela izinto ezinhle. Ewe. Andiyivi ivesi etshoyo ikhona. Ah. Itsho pha, kodwa iyanqonqozisa ukuthi ningene nibulela. Hayi. Haleluya. Amen. Nibonge igama lakhe, ningene ngendumiso. Ayithi ngoba enenzela izinto ezinhle. Haleluya. Haleluya. Apha isituation, bazalwane, ibekwe kude ekumkhonzeni uThixo. Imeko yakho ibekwe kude ekumkhonzeni uThixo, ngoba imeko ihlala ikhona. Haleluya. Amen. Kodwa uThixo ungaphezu kwemeko. Hey. Haleluya. Amen. UThixo sihamba naye ungaphezu kwantoni? Kwemeko. Ungaphezu kwemeko, irrespective ukuthi uyibona wena inkulu kangakanani na, iyintaba kangakanani kusitha kuThixo, but uThixo ungaphezu kwayo. Hey. Inkosi yamayisikelele. Haleluya. Yiyo le nto namhlanje ingavezwa novezwa imeko, kuthiwa ngenani qha nibulele, nibonge igama lakhe. Akuthiwa ngoba enenzele kakuhle, ngoba eninike izidingo zenu, but ngenani nibulele ngoba engubani? Ngoba enguThixo. Inkosi ke mayisikelele. Amen. Nibonge igama lakhe. Ikhe yathi kwenye indawo encwadini yazenzo, ithi akukho gama limbi linikwe abantu eliphezu komhlaba abamele uze basindiswe ngalo ngaphandle kwegama. Hey. Haleluya. Haleluya. Linye, bazalwane, igama elinamandla, igama elanikezwa abantu baphile basindiswe ngalo. Haleluya. Amen. Inkosi ke mayisikelele. Hallelujah. Iyona ngoku lithi ngenani nibulele lo. Inkosi ke mayisikelele. Amen. Ngoku le nto isekuthini uyamvala uThixo. Hey, bazalwane, ukumva uThixo ayisikokumamela kodwa kukwenza. Emva koba umamele wenze. Uyakwazi ukuva uthethwa mara xa ungenzi le nto ithi awuvanga. Ewe. Haleluya. Amen. Le nto ithi awuthenanga Awuvanga. Inkosi ke mayisikelele. Hallelujah. Ngoba kaloku isiqhamo sokuva sisekwenzile. Inkosi ke mayisikelele. Amen. Sisekwenzile. Masifunde le verse yokugqibela. Kaloku lilunga uNdikhoyo, izibele zakhe ziya kuhlala zihleli, ahlale ethembekile kude kube nini-nini, nini-nini. Ewe. Ithi iBhayibhile ulungile. Izibele zakhe zihleli ngonaphakade. Haleluya. Hallelujah. And ziyakuhlala ngonaphakade. Irrespective ukuthi ummone kangakanani kodwa uThixo usalungile. Hayi, Haleluya. Amen. Uvela kwenzela inceba so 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 uzibona ukuthi hayi ngoku ndi useless andiseyonto ya haleluya Amen. iyakujongwa njengomntwana kaThixo but uThixo akwenzele ntoni akwenzele inceba akwenzele umusa haleluya because uThixo akakureject bazalwane uThixo akana reject haleluya Amen. each and every time if ufuneke wenziwe mtsha egameni as long usiza ucima wayithandelwa ntoni uDavide uThixo Ewe. Wayesithi uDavide kwawuxela ukuthi wonile aguquke ithi iBhayibhile umbathe ezirhwexayo haleluya Njalo. Azibhuqe eluthulini acele uxolo phambi kokuthi uThixo athi amxolele haleluya Amen. but imbi inomzalwane ongathi othi sele zibona uba urongo angakwazi ukuzithoba kuThixo haleluya Amen. uma kuthiwa nantsi i-chance eme ashumayela aqonda ukuthi yabo ndizawubaxelela uxelele oobani Hey. because kaloku izwi likaThixo funeka liqale kuwe Ewe dad. haleluya Amen. aliqali komnye umntu izwi likaThixo funeka liqale kuwe Hey. uxelele oobani xa uzabaxelela inkosi ke mayisikelele Hallelujah. ngoku izwi kaNkulunkulu lifuna ukwenziwa bazalwane alifuni nje just ukushunyayela alifuni ukumanyelwa nje kodwa lifuna ukuthiwani lifuna ukwenziwa awukhathaliseki ukuthi imeko yakho ithini azifani iimeko zethu bazalwane Njalo. haleluya Amen. kukho abantu abaneemeko ezingaphezulu kwezi thina sizibonayo nezi siziqhele nezi siyazazi haleluya kodwa basahleli kuThixo uThixo usengumncedi empilweni zabo Hey, haleluya Amen. bengekanzelwa nto but ubomi babo ngoba busesandleni sikaThixo kufanele ukuthi bamthini bamnqule bayayazi loo nto Hey. inkosi ke mayisikelele Hallelujah. heyi abantu abafuna ucengwa ngokukhonza uThixo Hey. oyini Khonza khawukho uThixo. oyini Hayi, Nkosi hayi bo yami. kodwa kubenini bazalwane kucengwa abantu bacengela ukukhonza uThixo iBhayibhile alisixeleli ngokubacenga but lixelela ukuthi abantu bamnqula uThixo bevuya kufanele ibe sentliziyweni yakho lento because into oyivuyelayo into oyithandayo into oyiva kakuhle akukhathaliseki noba imeko ithini kuwe kodwa uyive kakuhle Hey, Nkosi ibe yami. sentliziyweni yakho zikhona izinto thina singazi-understanda okanye singenawuzi-understanda haleluya but Hallelujah. uThixo esazi kakuhle ukuthi ithini imission between wena naye haleluya Amen. Xa uziva kakuhle ukuthi uyamkholwa uThixo uyamazi kakuhle uThixo haleluya awumelani neendlela zikaThixo irrespective ukuthi abanye abantu bathini khamkholwe mani uThixo ngale ndlela umkholwa ngayo haleluya ungathi ye abantu bazawuthi Hey. ukhonzela abantu Hayi. haleluya Hallelujah. ukhonzela abantu inkosi mayisikelele khawuzibuze wena uzawuthini ngoba ngomso ungathi utshayile Hey. uzawukwazi ukuphinda uguquke ubuyele emva awuzukwazi Hayi. isikhathi siphelile inkosi mayisikelele Amen. so nakaloku bazalwane ndiyacabanga ukuthi abazalwane kusafuneka bazimisele sonke bazalwane sifuna sizimisele ukumkholwa uThixo simkhonze ngale ndlela efunayo zikhona indlela esithi noba siyabona thina sicinga fama yiyo le haleluya okanye sikujazisa asiyiyo le inkosi mayisikelele but khawumve uThixo ngokwezwi lakhe umve ummamele ngokwantoni ngokwezwi ngokwemfundiso yakhe uve uba hey uThixo kanti ufuna ukukhonzwa njani kukuthini ukukhonza uThixo Hey, Nkosi yami. haleluya Amen. umlandele uThixo bazalwane andikhathali noba kungavela indoda isithi hayi ndivele ezulwini namhlanje uthe uThixo lo akukho ezulwini lo uza ezulwini you need to feel God in you ufanele ukumva Haleluya. Amen. Hey, kunomahluko tata wokuba nehlombe. Haleluya. Uva ubumnandi basecaweni nokuba uva uThixo, uzive ngoku uyabona I'm with God. Hayi ba, hey hayi abantu ngabonwabile nami ndonwabile. Inkosi kaMasikelele. Kodwa umva uThixo ekunye nawe. I feel God now. Inkosi kaMasikelele. Zikhona izikhathi ezinjalo baza hey uyabona andimva tu uThixo. Haleluya. Ndifuna ukumva and suyivuyela ukuthi hayi ndikhona nje ndinormal. But eager to feel that presence of God. Hallelujah. Khafuna ukumva, khafuna ukufila le presence kaThixo kuwe ngaphakathi. Noba abanye bengenayo ubona kodwa wena umva uThixo hayi ndiyamva uyaphinda. Hallelujah. Empilweni yakho. Zizinto ke bazalwane esizidingayo. Sometimes hey kuba nzima bazalwane. Inkosi kaMasikelele. Hallelujah. Uphume uqonda ukuthi uyabona andizange noba ndiye ecaweni noba ndiyaphila. Kodwa wawufika ecaweni okanye ungekafiki nasecaweni umva uThixo efika kwi-presence yakhe. Hallelujah. Hey yabona nakuThixo ufikile. I feel God now. Inkosi kaMasikelele. Ube senkonzweni ukunye noThixo. Uyakwazi ukufika enkonzweni ungenayo uThixo uva uba akekho uThixo otayo. But wawufika ngaphakathi khawulwele ukuthi umve. Hallelujah. Umve kuwe. Ivesi ingekabekwa because uba uzamva ngevesi uzamva ngemihlali. Hallelujah. Funeka umve uThixo ukwazi uba ne-connection naye. Bazalwane ukhuve le nto xa uthandaza ubomba hey lo mthandazo ingathi uphela apha. Hallelujah. Zizinto ezenzekayo bazalwane zenzeka even kuthi. Hallelujah. Uva hey yabo uNkulunkulu yini le ndiyenzileyo ingaka. Lo mthandazo angathi awufikeleli. Hallelujah. Ayithi le nto uthi sono but khawuzame ungena deep ukuthethele ukumve. Bazalwane if awukwazi ukumlwela uThixo ukuthi mawumve. Yemadoda. Ungathi abantu bebulalana ngenxa yabantu abangazelwanga nabo. Babulalana abantu. Inkosi kaMasikelele. Why wena ungena ubulala inyama yakho uyibulalela ukuthi ndifuna uva uThixo. Uyibulale ngokwakho yakho inyama ukuthi ndifuna uva uThixo. Inkosi kaMasikelele. Hallelujah. So zizinto ezenzekayo bazalwane. Ukhuyiva ipresence kaThixo kuwe. Ukhuyifile. Hallelujah. uThixo athethe nawe. Kubakho izikhathi lapho uthi uhlele esitulweni abantu bekhona kubukela i-TV usube nexesha lokuhleka wedwa uthini. Hey uThixo uyakumangaza. Inkosi ke mayisikelele. Bade bawukrokrone yintoni kwenzeka ntoni? Uthetha noThixo usezingxoxweni noThixo. Inkosi ke mayisikelele. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So kukho izikhathi ngaske umfile uThixo umve ngaloo ndlela. Inkosi ke mayisikelele. uThixo anganqabi ukuvizithela. Anganqabi ukuvisa, akuvuse nasebusuku. Kwamaxesha akakuvusa uThixo uthethe naye, uzibone sowuthatha iBhayibhile, ujonge iBhayibhile ebusuku. Ebusuku uvuka uthatha iBhayibhile. Uma bevuka babe utheni uphambene na? Inkosi ke mayisikelele. Awuyenzi ngoba kunomuntu ebethe uzuthandaza okanye kunomuntu ebethe ufuna ivesi ethi ha-a, uyenza ngoba uThixo uthetha nawe ngale moment. Uthetha nawe ngalo mzuzu. Mawakuvizithele bazalwane uNkulunkulu ma. Mawungahlali u-empty okokoko. Mawungahlali u-empty, ufanele umkhonze uThixo umve. Hallelujah. Hayi man, iyavakala bazalwane. Iyavakala tata. Isisidingo lento. Isisidingo empilweni yomzalwane. Iyadingeka empilweni yomzalwane. Inkosi ke mayisikelele. Ngiyabonga uThixo.